A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix Yaakopv nyei jauv-louc. Mbuo mangc gaax ninh nyei za'eix hnangv haaix nor nzuonx mingh buangh ninh nyei gorx. Zinh ndaangc cuotv jauv nyei ziangh hoc gamh nziex jienv biaux maengc. Ih zanc biaux cuotv daaih lauh haic aqv, duqv 20 hnyangx. Auv-jueiv yietc zungv maaih nzoih nzengc, saeng-kuv nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc. Mv baac mbuo mangc gaax ninh hnangv haaix nor nzuonx mingh caux ninh gorx zoux longx orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux mv deix jauv. Ih zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv suanh. Suanh se benx mbuo gorngv funx. Funx se maaih i nyungc funx orqc, mbuo Mienh aac. Maaih nyungc funx se funx nyaanh. Mbuo mingh haaix ndau maaiz liuz ga'naaiv nzuonx daaih, mbuo funx mangc gaax ndortv zuqc mbu'ziex nyaanh. Fai funx mangc gaax mv deix ga'naaiv naaiv maaiz naaiv zic zinh nyei fai maiv zic zinh, naaiv se mbuo funx. Aengx maaih nyungc funx se mbuo zoux lai nyanc. Mbuo zouv lai maaih nyungc ga'naaiv ndaang nyei, ndau wuov yietc norm yietc norm, yietc hengx se haih maeqv maeqv cuotv daaih liuz mbaix fai mborqv fai zong daaih, caauv lai lo haaix, zouv lai lo haaix ndaang, naaiv yaac benx funx orqc. Mv baac mv deix i nyungc naaiv Janx-Kaeqv gorngv suanh aqv. Suanh se benx funx. Dongh joux waac oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Yie jangx zinh ndaangc dongh yie nyei maengc, zuqc mienv hnoi maaih lamh kaux dorngx, dongh ih hnoi yie hiuv maiv Tin-Hungh haih tengx duqv yiem yie nyei hnyouv maaih baengh orn. Ih jaax nyei hnoi yie hiuv maaih Tin-Hungh tengx duqv yie nyei maengc baengh orn. Tov mienh muoz haiz liuz naaiv diuh nzung, ganh deix daaih sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Yie tov Tin-Hungh hnamv mbuo yiem naaiv lungh ndiev yietc zungv mienh muoz, laanh tengx laanh yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh hnamv mbuo nyei maengc. Yie gengh laengz zingh taux Tin-Hungh nyei en, Ziouv nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Dongh ih hnoi yie baaux naaiv diuh nzung ceng mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Yie tov Tin-Hungh hnamv mbuo yiem naaiv lungh ndiev yietc zungv mienh muoz, laanh tengx laanh yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh hnamv mbuo nyei maengc. Yie gengh laengz zingh taux Tin-Hungh nyei en, Ziouv nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Dongh ih hnoi yie baaux naaiv diuh nzung, ceng mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih muangx liuz nzung liuz mbuo gorngv taux Yaakopv nyei jauv-louc, dongh ninh biaux mingh caux ninh nyei domh nauz Laa^mbaan yiem. Ih zanc ninh aengx nzuonx ninh nyei biauv, mv baac mangc gaax ninh hnangv haaix nor nzuonx, weic zuqc jaa-ndaangc ninh oix mingh nyei ziangh hoc, laaix ninh mingh caangv ninh nyei gorx nyei fuqv. Ninh nyei die mbuox ninh nyei gorx mingh buonv orv daaih, zouv zuoqc daaih, dorh daaih bun ninh die nyanc, bangc ninh die corc maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc, haih buang nqa'haav laai wuov nzunc waac bun ninh nyei dorn-hlo. Mv baac ninh nyei maa muangx haiz liuz, ninh nyei maa tengx jienv ninh dorn-faix zeiz nyei saah, tengx jienv Yaakopv daav za'eix caangv naaiv nyungc fuqv, dongh wuov ninh die buang waac nyei fuqv bun ninh nyei dorn-faix. Weic naaiv ninh cingx daaih zuqc biaux maengc. Weic zuqc ninh gorx qiex jiez jaa-ndaangc, ninh gorx sie jienv waac gorngv, da'faanh haaix zanc yaac baac, ninh nyei die maiv yiem nor, ninh oix daix ninh nyei youz guangc aqv. Weic naaiv ninh nyei maa nzauh, Yaakopv yaac gamh nziex. Ninh cingx daaih mbuox ninh nyei dorn biaux mingh caux Le^mbe^kaa nyei gorx Laa^mbaan yiem oc. Ih zanc yiem lauh aqv, taux ziangh hoc nzuonx aqv. Ninh nzuonx jienv taux ndaamv-jauv nyei ziangh hoc, ninh hiuv duqv gorngv hitv deix ninh oix zuqc buangh ninh gorx, ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ging-Sou gorngv taux Yaakopv gan jienv jauv mingh wuov zanc, maaih deix Tin-Hungh nyei fin-mienh daaih buangh ninh. Yaakopv yietv buatc fin-mienh ninh gorngv, Naaiv se Tin-Hungh nyei baeng. Ninh cuotv jauv biaux mingh nyei ziangh hoc, Ziouv yaac mingh bun ninh mbeix buatc. Dongh ninh oix nzuonx nyei ziangh hoc, Ziouv yaac caux ninh gorngv waac yaac bun ninh mbeix buatc. Aengx liemh Laa^mbaan yaac fih hnangv nyei duqv mbeix buatc Ziouv mbuox ninh nyei waac. Weic naaiv ih zanc Ziouv nyei fin-mienh daaih buangh ninh, Yaakopv yietv buatc, Yaakopv ziouc hiuv aqv gorngv, naaiv se benx Tin-Hungh nyei baeng. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo dauh dauh mienh zungv maaih Ziouv nyei baeng goux jienv, yienx jienv mbuo nyei jauv. Mv gunv meih mingh haaix yaac baac, fin-mienh goux jienv meih nyei maengc. Weic naaiv mbuo mv zuqc gamh nziex jiex ndaangc, mbuo yaac mv zuqc haeqv mbuo ganh jiex ndaangc. Naaiv norm ziangh hoc Yaakopv ninh jiez gorn gamh nziex, ninh jangx taux gorngv oix zuqc mingh buangh ninh gorx. Dongh ninh kuv jangx biaux cuotv nyei ziangh hoc ninh nzauh heix, gamh nziex aav dangh ninh domh nauz zunc zaaic, mv baac daaih zunc zaaic liuz aqv. Mv nzunc aeqv, zoux ninh nyei domh nauz nyei jauv sung liuz, aengx zengc ninh caux ninh gorx nyei jauv hnangv haaix nor mbenc aqv mv nzunc. Mv baac Ziouv nyei fin-mienh daaih caux ninh dongh jauv, daaih caux ninh yiem, tengx ninh zungx daamv. Liuz Yaakopv nyei za'eix se ninh daav za'eix daaih, paaiv ninh nyei mienh mingh ndaangc mingh tong fienx mbuox nduov waac ninh nyei gorx, Esaau, gorngv taux ih zanc meih nyei bou, Yaakopv, ninh njaaux ziangx ninh nyei mienh gorngv, oix zuqc gorngv meih nyei bou, Yaakopv, gorngv ninh mingh caux Laa^mbaan yiem. Ih zanc ninh maaih ngongh, maaih lorh, maaih ba'gi yungh, maaih yungh, maaih nouh gauv nouh beiz, maaih ziex nyungc ga'naaiv nyei, tong fienx mbuox ninh gorx ndaangc gorngv ninh oix nzuonx. Douc fienx mienh mingh taux wuov, gorngv deix waac mbuox liuz ninh nyei gorx, Esaau. Liuz Esaau oix daaih buangh ninh nyei youz, oix daaih buangh Yaakopv. Ninh nyei douc fienx mienh aengx daaux sin nzuonx daaih gorngv, ih zanc ninh daaih buangh meih, aengx maaih 400 dauh mienh caux jienv ninh daaih. Haeqv gau ninh mv fiungc aqv. Daaih ninh nyei gorx ganh zungv gamh nziex, ih zanc ninh gorx aengx dorh jienv 400 mienh gan jienv ninh daaih, mbuo duqv ninh gorx oix daaih zoux haaix nyungc? Mbuo mienh naaic hnangv ninh mbuo gorngv nor, ndie-nzeic nyanc houc ga'sie maaih nqaiv. Dongh naaiv, Yaakopv ninh ganh hiuv duqv gorngv ninh zoux dorngc ninh gorx. Ninh caangv ninh gorx nyei sung leiz daaih. Ih zanc ninh aengx hiuv duqv gorngv ninh gorx oix daaih lorz ninh. Dongh zinh ndaangc ninh biaux cuotv biauv nyei ziangh hoc se laaix naaiv ninh caangv ninh nyei die buang nyei waac daaih benx ninh buonc. Ninh gorx mingh buonv orv mv gaengh nzuonx, ninh ziouc dorh orv daaih bun ninh nyei die nyanc, weic nduov ninh nyei die buang waac bun ninh. Ninh cingx daaih gamh nziex yaac nzauh haic aqv. Ninh ziouc zorqv nduov waac caux ninh daaih nyei mienh ngongh lo haaix, ba'gi yungh guanh, yungh guanh, lorh torh lo haaix bun nqoi zoux i guanh, weic zuqc ninh hnyouv hnamv daaih, se gorngv Esaau oix daaih zoux waaic nor, oix daaih zoux doqc nor, daauh guanh ninh zoux liuz, ninh hoic liuz nor, da'nyeic guanh hiuv liuz aengx haih biaux duqv ndutv mv bei, nziex haih biaux duqv ndutv maengc. Ninh cingx daaih hnangv nor funx ziangx, liuz ninh ziouc paaiv mienh mingh. Mv baac ninh gamh nziex, Yaakopv gamh nziex nyei ziangh hoc ninh hnangv nor zoux. Cuotv liuz ninh paaiv mienh zoux ziex guanh nyei mingh liuz, ninh ganh yiem wuov daux gaux. Ninh gorngv, Yie nyei ong, Apc^laa^ham, nyei Tin-Hungh caux yie nyei die, I^sakc, nyei Tin-Hungh aac, tov Ziouv, meih mbuox yie nzuonx yie ganh nyei buonv-deic mungv caux yie nyei cien-ceqv, yie ganh nyei loz-dorngx, meih yaac bun yie duqv longx. Za'gengh zien nor, yie maiv puix meih ndongc naaiv korv-lienh yie, ziepc zuoqv nyei zoux bun yie meih nyei bou. Jiex Jor^ndaen Ndaaih wuov zanc, yie kungx maaih nduqc diuh biaav-mbiaac hnangv. Ih zanc yie aengx oix nzuonx maaih naaiv deix i guanh mienh caux saeng-kuv. Tov meih njoux yie biaux ndutv yie nyei gorx, Esaau, nyei buoz-ndiev, weic zuqc yie gamh nziex ninh oix daix nzengc yie, aengx caux jienv naaiv deix yietc zungv m'sieqv dorn caux fu'jueiv, nziex ninh oix mietc nzengc mv bei. Yaakopv gamh nziex nzauh nyei ziangh hoc, ninh zorqv mienh zoux i guanh bun nqoi. Ninh yaac yiem wuov daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh, aengx zorqv Tin-Hungh laengz jiex nyei waac daaih gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv, Zinh ndaangc meih laengz waac mbuox yie gorngv, heuc yie nzuonx aqv. Nzuonx mingh yie nyei loz-deic-bung, nzuonx yie nyei die nyei biauv. Ziouv aac, meih yaac gorngv jiex nyei gorngv meih oix bun yie duqv longx, yaac bun meih nyei zeiv-fun ndongc koiv-hlen nyei seix-ziou camv, zungv saauv maiv zienx. Ninh zorqv Ziouv laengz jiex nyei waac daaih gorngv mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aac, meih laengz jiex nyungc waac nyei. Mv baac se gorngv ih zanc yie nzuonx biauv, yie nyei gorx dorh jienv mienh ndongc naaiv nyei camv daaih buangh yie. Aav dangh nor ninh liemh yie nyei auv-jueiv, liemh yie nyei mienh, liemh yie nyei saeng-kuv caux jienv yie yietc zungv ninh mborqv guangc nzengc nor, meih gorngv nyei waac naaic ziang naaic baac nzengc mi'aqv. Ziouv aac, tov meih ganh mangc, tov meih ganh samx, tov meih ganh tengx njoux yie oc. Wuov nyungc eix leiz wuov, gamh nziex daaih oix zuqc nzamc taux Ziouv laengz nyei waac. Yaakopv ninh za'gengh gamh nziex gorngv fioux norm hoc naaiv, beiv mienh beiv mbuo yaac gamh nziex oc. Mv gunv sic jiex daaih lauh aqv, namx aqv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc jiex mbuo nyei gorx nyei. Ih zanc ninh aengx dorh jienv mienh daaih ndongc naaiv camv, mbuo duqv oix zoux haaix nyungc mbuo yaac mv hiuv. Ninh daux gaux liuz ninh oix zuqc hnamv aqv. Dongh wuov muonz Yaakopv hitv jienv wuov norm dorngx, ninh ziouc ginv cuotv deix ninh maaih nyei ga'naaiv zoux zingh nyeic bun ninh nyei gorx, Esaau. Daux gaux baac ninh hnamv daaih oix zuqc hnangv haaix nor haih caux ninh nyei gorx zoux longx mv bei. Ninh ziouc lorz ga'naaiv, ginv cuotv ga'naaiv daaih zoux zingh nyeic bun ninh nyei gorx. Ninh zorqv cuotv 200 dauh yungh nyeiz, 20 dauh yungh gouv, caux 200 dauh ba'gi yungh nyeiz, 20 dauh ba'gi yungh gouv, caux 30 dauh lorh torh dorh jienv dorn nyei, caux 40 dauh ngongh nyeiz, yietc dauh ngongh gouv caux 20 dauh lorh nyeiz, 10 dauh lorh gouv. Ninh bun nqoi yietc nyungc zoux yietc guanh, yietc guanh bun maaih yietc dauh bou goux. Ninh aengx gorngv mbuox bou, Meih mbuo oix zuqc horngh saeng-kuv mingh ndaangc yie. Yietc guanh caux yietc guanh oix zuqc leih saa deix. Gamh nziex gau mv fiungc aqv. Gamh nziex jiex ndaangc, oix zuqc zorqv, ninh zorqv ga'naaiv camv nyei cuotv daaih weic bun ninh nyei gorx. Naaiv se pav jangx mbuo mienh gorngv benx tov zuiz nyei waac, benx tov zuiz nyei ga'naaiv, dorh saeng-kuv dorh ga'naaiv mingh tov ninh nyei gorx guangc dongh waac zinh ndaangc ninh zoux jiex daaih nyei zuiz, zinh ndaangc ninh zoux jiex daaih nyei dorngc waac tov ninh nyei gorx guangc ninh. Ninh cingx daaih zorqv ga'naaiv ndongc naaiv nyei camv daaih. Aengx jaa ziangx waac ninh nyei bou gorngv, Meih mbuo oix zuqc horngh saeng-kuv mingh ndaangc yie oc. Yietc guanh yietc guanh nyei mingh, mv baac yietc guanh mingh ndaangc, yietc guanh nqa'haav. Liuz aqv, yietc guanh caux yietc guanh oix zuqc leih saa deix, maiv dungx nangc nitv fatv jiex ndaangc. Weic zuqc hnangv ninh hnamv nor, se gorngv nyei gorx daaih buatc daauh guanh, da'faanh ninh zoux doqc fai zoux hoic, da'nyeic guanh, da'faam guanh aengx haih biaux duqv ndutv maengc nyei wuov nyungc wuov, ninh cingx daaih hnangv nor jaa waac. Yaakopv gorngv mbuox mingh ndaangc wuov dauh, ninh gorngv, Buangh zuqc nyei gorx Esaau wuov zanc da'faanh ninh naaic meih nor, meih zuqc gorngv, Meih nyei bou, Yaakopv, ninh zorqv naaiv deix yietc zungv ga'naaiv zoux zingh nyeic bun meih. Liuz aqv, Yaakopv ganh yaac gan jienv yie mbuo daaih nyei nqa'haav daaih. Yaakopv njaaux ziangx da'nyeic caux da'faam nyei aengx caux dauh dauh horngh saeng-kuv nyei mienh. Da'faanh haaix zanc mbuo buangh Esaau, mbuo yietc zungv oix zuqc dongh joux waac gorngv oc. Meih mbuo zuqc gorngv, Meih nyei bou, Yaakopv, gan jienv yie mbuo nqa'haav daaih, weic zuqc Yaakopv yiem hnyouv hnamv, Yie fungx zingh nyeic mingh ndaangc, bun nyei gorx nyei hnyouv longx liuz, nqa'haav nziex ninh buatc yie, ninh maiv haih zoux hoic yie mv bei. Yaakopv fungx zingh nyeic mingh ndaangc, ninh ganh aeqv, aengx bueix muonz wuov ndopv-liuh ciangv. Mienh muoz-doic aac, Yaakopv za'gengh zengv gamh nziex. Ninh gamh nziex daaih ninh zorqv zingh nyeic cuotv daaih. Ninh paaiv ninh nyei mienh zoux ziex guanh nyei saeng-kuv lo haaix, ninh nyei ga'naaiv nyungc-nyungc ninh bun mingh ndaangc. Mv baac ninh ganh aengx bueix muonz wuov. Gamh nziex nor mbuo ziouc oix zuqc bun ganh nyungc ga'naaiv mingh ndaangc tengx mbuo dangv jienv congx, dangv jienv yunh, dangv jienv cang. Mbuo nqa'haav mingh norm nziex ga'qiex fiu aqv, fai mbuo ziouc se aengx biaux duqv ndutv. Mbuo mienh gamh nziex nyei ziangh hoc, maaih deix mienh gamh nziex liuz aqv, mingh borngz, da'baav mienh gamh nziex liuz biaux. Ih zanc norm ziangh hoc Yaakopv ninh funx ziangx, bun wuov deix mingh ndaangc, mingh liuz mbuo mangc gaax, sic hnangv haaix nor. Se gorngv sic ciouv nyei nor, ninh manc-manc biaux. Se gorngv ninh mingh ndaangc dangh buoz-zuqc ninh gorx qiex jiez, yietv maaih haaix nyungc ninh biaux maiv ndutv maengc, ninh cingx daaih paaiv ninh nyei bou mingh ndaangc. Naaiv se ninh gamh nziex nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diex hmuangx weic maanc mienh, zoux baamh mienh zorqv dingc ziepc nzaangc jaax, zuqc mienh baac baac zoux doz bun ninh, baamh mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Njoux Ziouv Yesu, ninh maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, mv baac ninh sueih baamh mienh hnoi ninh ndongc haaix nyei siemv ninh zungv laengz diex ndaamv mbuo zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, bieqc kouv dauh daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh maengc tiuv mienh naaiv zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maah. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo taaih zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, bieqc kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh maengc tiuv mienh naaiv zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maah. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo taaih zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux Yaakopv nzuonx mingh lorz ninh nyei gorx, nzuonx mingh ninh nyei biauv, lorz ninh nyei domh mienh. Ndaamv-jauv nyei ziangh hoc ninh gengh gamh nziex, mv hiuv duqv a'hnangv haaix nor buangh ninh nyei gorx, weic zuqc ninh zoux jiex dorngc ninh gorx ndo nyei. Mv baac ih zanc ninh ginv zingh nyeic, ginv saeng-kuv. Ninh bun zingh nyeic, bun saeng-kuv, bun auv-jueiv mingh ndaangc. Ninh bun ndau wuov Bou bun saeng-kuv, bun zingh nyeic, bun ninh nyei auv Le^aa wuov dauh mingh, bun ninh mbuo nyei nouh beiz aengx mingh, aengx bun nqa'haav laai se bun Laasen wuov dauh. Nqa'haav laai jiex se benx ninh ganh aqv. Gamh nziex nyei ziangh hoc mbuo haih dorh ganh dauh daaih torngv mbuo nyei jauv, torngv jienv tengx mbuo dangv jienv yunh congx, mv bun haaix nyungc haih daanc zuqc mbuo. Naaiv se Yaakopv gamh nziex nyei hnyouv. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv gorngv ninh oix buangh haaix nyungc sic. Tin-Hungh jaa-ndaangc paaiv ninh nyei jun-baeng daaih tengx. Dongh ninh cuotv jauv nyei ziangh hoc ninh buatc Ziouv nyei jun-baeng, ninh gorngv, Naaiv se Tin-Hungh nyei baeng. Mbuo jangx duqv yiem zinh ndaangc Bide mbuo nyei seix zeiv nyei ziangh hoc, dongh ninh yiem loh cuotv daaih, Tin-Hungh bungx ninh yiem loh cuotv daaih nyei ziangh hoc, maaih deix mienh maiv doic haiz ninh ngaengv gaengh ziouc biaux, mv baac maaih dauh m'sieqv dorn daaih koi gaengh daaih mangc buatc benx Bide. Maaih deix gorngv gaav laaic ziouc benx Bide nyei fin-mienh. Sienx Ziouv nyei mienh mbuo maaih fin-mienh goux jienv mbuo. Mbuo mingh haaix maaih Tin-Hungh paaiv ziangx ninh nyei jun-baeng goux jienv mbuo, yienx jienv mbuo nyei jauv nyei. Mv gunv hnangv nor, mv baac Yaakopv ninh gamh nziex nyei weic zuqc mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor jiez gorn, yietv buangh ninh gorx ninh zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh daav ziangx za'eix nzengc, bun nyungc-nyungc jiex wuov ngaanc ziqc ndaaih nzengc. Mv baac ninh ganh za'gengh se yiem jienv wuov bueix muonz wuov. Ging-Sou gorngv taux wuov muonz ninh bueix naaic, liuz maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih caux ninh borngz jaax. Ninh mbuo i dauh wuotv gau borngz gau lungh aav lamh njang. Wuov dauh fin-mienh haiz jangx ninh borngz maiv hingh Yaakopv nor, ninh ziouc ziex muoqv Yaakopv nyei camv-zuih, camv-zuih mbungv ziang naaic piatv mingh. Liuz wuov dauh mienh gorngv mbuox Yaakopv gorngv, Bungx yie maah! Lungh njang aqv niaa. Mv baac mbuo hiuv nyei fai Yaakopv hnangv deix nor dau? Yaakopv dau, Meih maiv buang waac yie nor, yie maiv bungx meih. Mienh muoz-doic aac, mv norm dorngx se benx jienv haic nyei dorngx. Mbuo buatc nyei fai Yaakopv mv gunv longx ciouv hnangv haaix nor yaac baac, ninh maaih hnyouv ngorc nqaatv Ziouv nyei fuqv, ngorc nqaatv buang waac nyei waac. Borngz ndongc naaiv lauh, ninh yaac zungv daaih mbai aqv. Mv baac ninh mv bungx wuov dauh mienh mingh. Wuov dauh mienh gorngv heuc bungx yie, lungh njang aqv. Mv baac ninh gorngv, Yie mv bungx lorqc. Da'faanh meih mv buang waac bun yie nor, yie mv bungx meih. Mv norm hoc ninh gamh nziex, ninh yaac ngorc Ziouv nyei fuqv. Ninh aengx oix duqv buang waac nyei waac daaih taux ninh nyei maengc. Ninh gorngv, Da'faanh meih maiv buang waac bun yie, yie mv bungx meih. Mbuo maaih hnyouv hnangv nor ngorc jiex Ziouv nyei fuqv nyei fai? Daux gaux lauh aqv, mv baac mv buatc Ziouv dau. Hoqc lauh aqv, mv baac mv gaengh haih. Buatc ziex nyungc mbuo haiz jangx horpc zuqc duqv mv baac mv gaengh duqv. Meih ceuv haaix nyungc daaih ndongc haaix lauh, meih jouh Tin-Hungh daaih ndongc haaix lauh, meih tov haaix nyungc Tin-Hungh dongh wuov maiv gaengh duqv, meih bungx guangc mi'aqv fai? Yaakopv gorngv, Da'faanh mv buang waac bun yie nor, yie mv bungx meih. Mbuo zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv ngorc nqaatv Ziouv nyei fuqv, dongh naaiv nyungc nyouh nyei jauv naaiv, benx hnangv jangx zinh ndaangc ninh cuotv seix nyei ziangh hoc. Ninh nyei gorx yietv ndortv ndau, ninh nanv jienv ninh gorx nyei za'nqo, ninh mv bungx guangc. Ninh yaac mv bun ninh nqa'haav yietc jauv fai mv lauh ninh ziouc gan jienv cuotv daaih. Mv dauh fu'jueiv se benx ngorc Tin-Hungh nyei fuqv, nqaatv taux Tin-Hungh nyei waac. Yiem Siang-Ngaengc Waac maaih dauh m'zing maengh nyei mienh heuc Mbaa^laa^mbatc. Ninh m'zing maengh nyei mangc mv buatc haaix nyungc. Dongh Ziouv Yesu jiex jauv nyei ziangh hoc, maaih mienh camv nyei mbiouv mbiouh nyei gorngv taux. Ninh haiz gorngv Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu, Ndaawitv nyei zeiv-fun wuov dauh Yesu, ninh ziouc nauc, jiez sin daaih nauc aqv. Nauc jiez sin daaih mbui nyei, Ndaawitv nyei Hungh, Yesu aah! Korv-lienh yie maah! Maaih mienh mbuox ninh gorngv, Mv dungx heuc aqv, mv dungx nauc aqv, mienh camv haic, ninh yaac mv maaih ziangh hoc. Ninh aengx jaa nauc gauh mbui deix, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun aah! Tengx yie maah! Heuc camv nzunc ninh mv muangx mienh. Mienh heuc ninh maiv dungx ko lo meih sekv duqv, mv dungx qaqv heuc, mv dungx qaqv nauc. Jaa gorngv ninh jaa nauc, jaa gorngv ninh jaa nauc, nauc taux Yesu dingh. Yesu dingh njiec daaih tengx ninh zorc ninh nyei m'zing longx daaih. Mbuo maaih hnyouv hnangv nor nqaatv ngorc taux Tin-Hungh nyei fuqv nyei fai? Da'faanh Ziouv mv dau nyei daux gaux waac, da'faanh Ziouv mv gaengh bun yie, yie mv bungx guangc, nyouh nyei tov, nyouh nyei jouh Tin-Hungh. Yaakopv maaih naaiv nyungc hnyouv. Ngorc mv ngorc mbuo mangc gaax, zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc, ninh haih dorh ninh nyei yietc donx hnaangx mingh tiuv duqv ninh nyei gorx nyei sung gouv nyei leiz daaih. Ngorc mv ngorc mbuo mangc gaax, ninh nyei gorx mingh buonv orv yietv piatv gu'kuotv mingh hnangv. Ninh haih muangx ninh nyei maa nyei waac, bouh lai bouh hnaangx daaih bun ninh die nyanc, bun ninh nyei die buang waac bun ninh. Ninh die naaic ziex nzunc nyei gorngv, Meih dongh haaix dauh dorn? Ninh gorngv, Yie se meih nyei dorn-hlo Esaau. Heuc taux fatv deix ninh yaac taux fatv, heuc zom ninh yaac zom. Aengx naaic nzunc, Meih se haaix dauh? Ninh daaih gorngv ninh se benx dorn-hlo Esaau wuov dauh. Naaiv se benx ndo wuov ninh za'gengh oix duqv haic naaiv nyungc fuqv nyei mienh. Mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nyei fai? Fai haiz oix deix nyei mv baac duqv yaac yaauc nyei, mv duqv yaac mv benx haaix nyungc fai? Da'faanh mbuo nyei hnyouv mv ngorc mv nqaatv taux ndongc naaiv, mbuo aqc duqv duqv. Camv nzunc Ziouv oix bun mbuo mv baac laaix mbuo ganh nyei hnyouv maiv ndongc naaic nyouh, laaix mbuo nyei noic mv maaih duqv ndongc naaiv camv. Mv baac Yaakopv benx yietc dauh dongh waac ngorc Tin-Hungh nyei fuqv. Ninh nyau jienv nanv jienv Tin-Hungh mv bungx guangc, meih mv buang waac yie, meih mv ceix fuqv bun yie, yie mv bungx meih mingh. Ziouv cingx daaih aengx naaic gaax meih nyei mbuox heuc haaix nyungc. Liuz aqv, yiem naaiv daaih Ziouv tengx ninh tiuv mbuox gorngv, yangh naaiv jiex meih nyei mbuox mv heuc Yaakopv aqv, meih oix zuqc heuc I^saa^laa^en. Weic zuqc meih caux Tin-Hungh borngz jaax yaac borngz duqv hingh, caux mienh borngz jaax meih yaac borngz duqv hingh. Liuz zoux gormx fiungc zoux yiem wuov, Ziouv ziouc aengx buang waac bun ninh. Yaakopv za'gengh a'hneiv gormx fiungc aqv. Ninh gorngv, yie buatc liuz Ziouv mv baac yie corc maaih maengc ziangh jienv. Biaux mingh nyei ziangh hoc Tin-Hungh yaac daaih box mbeix bun ninh buatc hiuv duqv gorngv Ziouv caux ninh yiem. Ninh caux Ziouv liepc jiez ngaengc waac. Ih zanc ninh nzuonx biauv nyei ziangh hoc Ziouv yaac daaih caux ninh yiem, bun jun-baeng daaih caux ninh cuotv jauv. Taux ndaamv-jauv ninh aengx nyau jienv, aengx ceuv, aengx tov nzunc Tin-Hungh nyei en. Mbuo ganh maaih naaiv nyungc hnyouv nyei fai? Mbuo ngorc nqaatv taux mienh buang waac bun mbuo, ngorc nqaatv taux domh mienh nyei fuqv, ngorc nqaatv taux Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh nyei fuqv bun njiec taux domh mienh, bun njiec taux ong-gux, bun njiec taux mienh gox mienh, bun njiec taux mbuo lorqc hlo nyei mienh, bun mbuo maaih leiz buang waac bun mienh. Weic naaiv Ging-Sou se daaih mbuox mbuo, mbuo gorngv nyei waac se mv zeiz la'guaih gorngv jienv mingh. Mbuo gorngv liuz mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, dieh hnoi mbuo oix zuqc aengx siou nzuonx daaih. Mv zeiz siou waac mv baac benx gorngv cuotv liuz duqv haaix nyungc cuotv daaih, mbuo zuqc siou wuov nyungc. Meih gorngv longx, meih ziouc duqv longx. Mbuo mienh nyei maengc, meih nyei maengc oix duqv beuv, meih nyei maengc oix duqv laangh, meih nyei maengc oix duqv njien-youh se yiem meih gorngv nyei waac. Dieh hnoi meih oix zuqc siou nzuonx daaih. Fai mbuo nyei waac benx laengc nyei ndie mingh doqc zuqc mienh, hoic zuqc mienh, liuz nqa'haav laai dongh naaiv deix hoic mienh nyei ndie aengx daaux nqaang hoic zuqc mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv taux orqv nyei mienh wetv kuotv daaih zaeng kuv mienh mv baac dieh hnoi ninh mbuo ganh aengx ndortv bieqc naaic kuotv gu'nyuoz. Yaakopv nyei hnyouv za'gengh ngorc, liuz Ziouv yaac tiuv ninh nyei mbuox, bun ninh maiv hnangv loz. Yangh naaiv jiex mbenc ziangx ninh nyei mbuox weic bun ninh haih benx yietc dauh ong-taaix nyei mbuox, dongh waac haaix dauh yietv gorngv taux wuov dauh mienh nyei mbuox, ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaiv se benx naaiv dauh mienh. Ninh nyei daamv faix se daamv faix caux nyungc baav, mv baac ninh daamv hlo nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien ciouv, yiem Ziouv nyei nza'hmien tov fuqv. Mbuo gaanv duqv yiem Ziouv nza'hmien tov fuqv nyei fai? Za'gengh tov duqv nyouh, tov taux duqv daaih, maiv duqv yie maiv bungx wuov nyungc waac. Mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, maaih naaiv nyungc noic nyei fai? Mbuo nyei hnyouv za'gengh ndongc naaic nyei nqaatv nyei fai? Nqaatv taux mbuo jangx taux gorngv, dongh wuov mbuo yiem ndau ndeic-zorng nyei ziangh hoc, nyutc douz za'gengh ziuh ziuh nyei, douz-mbietc za'gengh njaang njaang nyei, mv baac yietc aax wuom yaac mv maaih. Douz laanh liuz ndeic, njang nzengc, yietc nyungc yaac mv maaih. Mbuo jangx taux gorngv, jaang nqaai mbuo duqv aax wuom namx nyei laangh nyei daaih ndiepv mbuo nyei jaang. Mbuo jangx taux gorngv, oix duqv aax wuom laangh nyei daaih, haaix jangx haih borqv duqv bun mbuo nyei maengc haih nyiemz jiez daaih, mbuo gengh ndongc naaic nyei nqaatv nyei fai? Fai mbuo yiem ndau se ziouh lomc jorm haic, mv maaih yietc nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv, miev yaac mv maaih mienh nyiemz, wuom-zingv yietc norm wuom-zingv yaac mv maaih, mv baac mbuo nyei hnyouv ngorc nqaatv oix duqv wuom hopv. Mbuo zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv dongh wuov ngorc nqaatv taux Ziouv nyei fuqv. Yaakopv benx naaiv nyungc mienh, ninh za'gengh ngorc, ninh za'gengh nqaatv. Fin-mienh zungv zorqv ninh nyei zaux muoqv mbai mi'aqv, bun ninh nyei mbungv piatv mi'aqv. Yaakopv naaic yiem norm hoc daaih ninh yangh jauv ziouc da'mbai da'mbai deix zaux waaic, zaux mv yaauc mv hnangv loz wuov nor. Mv baac ninh corc maiv bungx guangc. Mbuo mienh naaiv yietv mun nor mbuo bungx guangc aqv. Mv baac Yaakopv mun yaac mv bungx guangc. Ninh gorngv, Meih maiv buang waac yie nor, yie maiv bungx meih. Ih hnoi zorqv jiex waac daaih, mbuo ganh corng mangc gaax, maaih haaix nyungc mbuo caux Ziouv gorngv nyei fai? Ziouv aah, se gorngv meih mv dau yie, se gorngv meih mv tengx yie, hnangv haaix nor yaac baac yie mv dingh liouh nyei jouh meih. Yie mv bungx guangc meih. Se gorngv mbuo mv bungx guangc Ziouv, Ziouv yaac mv bungx guangc meih. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo mienh muoz-doic yietc zungv baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex.